poi Poi tu ci gol. vuole. Calu tapat. Tapat caru. Una cosa al minuto, non esiste. Freezer, se vuoi pulire. Ah. Se võttis vastu kuramuse BitPay, ka üks suurimaid krüptokaardi tegijaid, võttis Shiba Inu, et nüüd saab Shiba Inu ka, et kui on BitPay kaardi peal, siis maksad samamoodi suvalistes kohtades, mis BitPay'd aktsepteerivad. Üks maailma suurimaid krüpto nagu makselahendusi nagu, ja seal saab maksta paljudes veebipoodides ja varsti saab sealt Newegis ka maksta, seal üks maailma suurim arvutitarvete pood. Läheb, asi toimib, läheb edasi. Nii, oota, ma olen siis klapid pähe, siis kostab paremini. Nii, nüüd siis teie hääl kostab ka paremini, siis pärast on teistel parem kuulata seda Kas striimi. peab klapid panema? Mul ei ole endiselt. Pane ka klapid pähe, jah. Kuule, traktor helinäi vahepeal. Jah, Või no. midagi. See on minu maksimumkiirus. No teeme võidu, tule. Seisame kõrvalt, ma panen mõõga ära. Nii. Jookseme siis No kuule. jookseme lameda maa peal. Mis lamedama? No siit, otse. Jaa. No Si nii, ma oota, sprindime. shiftiga jookseme. Jaa. Proovime siis. Loe Okei. kolmest alla ja. Kolm, kaks, üks, läks. Said seisma vahepeal. Ja ma jäin jah, meelega. Noh. No mina ei Noh. tea. Jooksed ikka kiiremini, näe. Panid mööda must. Mingi Läheb, üli. läheb. Jooks, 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 ära vingerda. Mis ei vingerda? Ma vaatan vahepeal selja taha. Aa. No ma jooksen otse kogu aeg. Jookse sinna puudeni välja või noh, see põõsasteni, mis siin tuleb. No ma ei näe Miklit selja taga. No ma, siis Tema Mikkel näeb ise. ju. Okei, selge. Ühesõnaga, asi selge. Sina oled kiirem. Su see sõber on ka väga aeglane. Näe mingid tainad. Tainad. Kus see karu siin peaks olema? Karu, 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 Mihkel, karu, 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 pane voodi maha, voodi maha, voodi maha, voodi maha. Ma panin siia keset No mul seda. on siin voodi. Juba Nii, oli karu, karu. tule. Karu, mõmmi, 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 tule, tule, mõmmi. 44 level, mõmmi. Jaa, hüppas, nägid vä? Ossa pois. Korras. Ta hüppab nagu. Poole teelt läinud. Teine pool. Sa ei saa nagu pihtagi, jah. Kahe matsuga võttis mul. Mul võttis ka magu surnud. Ta tegi sulle 1932 ühe hüppega. Mine pekki. Vaatasin, jah, ta tegi 1900 Aa, ko- natuke oleme ikka tämmi teinud talle. Jah, Mine 1932 pekki. Kelle ühe. oma ma nüüd võtsin ära? Sahib. Paristaja. Peeder olla. Näe, karu tuleb jälle. Tuleb sinu juurde. On ikka võimatu missioon. See on ikka täitsa perses. Sõber sai sul ka surma, jah. No kuradi tainas. Ma ei saa ta lüügi. Näed. Ta lüügi Kahe sulle. matsuga võtab maha. Täitsa perses. Kuule, mu Pedrol läks ka kaduma siit. See on ulmeraisk. Nägid Fred vä? Ta lõhkus Pedrolli ära või ma ei saa aru, kuidas ta... Mis juhtus? See on, no see on ikka ulme damage, aga kõige hullem on see, ma arvan, et nad muudavad selle ära, sest nagu, no tega ta ei ole mingi känguru, kes niimoodi hüppab. See, vaata, kui ta ei hüppaks, kui ta nagu ründaks, nagu tegelikult rünnatakse, siis ta.
ta ei ole mingi kuradi puuma, kes hüppab kuradi. Tegelikult temaga on niimoodi, et me teame, kuidas ta tegutseb. Ta tuleb ja hüppab suure hooga ja siis ta tuleb jälle hüppab suure hooga. Mm-hmm. Et sisuliselt, kui sa saad õigel ajal kõrvale tema juurest eest, siis sa saad talle selja tagant panna ühe nätaka. Et tegelikult on võimalik temaga võidelda küll, lihtsalt õigel ajal on vaja kõrvale saada, aga minu meelest on probleem selles lägis. Sa tegelikult ei saa aru, millal ta sulle pihta saab ja millal sina talle pihta saab, sest et siin see kiirus, interneti kiirus või see serveriga suhtlus on nagu kohmakas siin tegelikult. Nüüd ta jookseb meie baasi poole. Oota. Ma saaks vist oma asjad kätte teha. No ta müttab siin mingit sigadega või? Aga kus sul need selle tüübi asjad on? Nüüd ta nägi mind või? Kus sul tüübi asjad on? Ta läks sea kallale. Või see on paristaja? Kes see? Siga ei tee teist nägu või? Sahi. Siga ei tee teist nägu või? Jälle minu asjad. Kaks korda minu asju või? Selle ikka on võimatu teda niimoodi maha võtta seal. Peate ikka mingit räppidega tegema või mis teil see teine mõte oli? Ma arvan, et ma saan talle tulistada ta varemini kui... Panen kuigi see alla poole selle moodi omale. Näed, 133 tegin karule praegu. Väga hea. Tuleb. No vaatame, kas ta on mulle... 891 sain karule. Tal on peaaegu elud osas. 433 649. Mihkel ei saa vist üldse pihta. Tulisin, sain 243 viimase hiti talle. On üli vähe veel vähe. Praad küll. No, ma ei saa mitte midagi teha. See jookseb nagu üle sust. Ühesõnaga, vibuga saab palju paremini talle pihta kui... Jaa. Meleega ei ole mõtet üldse üritada. Tegin talle 800-600 hiti, see oli päris hea. Kuidagi pähe siis tabasid või? Jaa, ühe korra pähe ja ühe korra kuhugi mõjal. Mine pekki, okei, nüüd me saime teada, vibuga tuleb teha ja eest ära kuidagi põigelda või see siis on võimalus. Jaa, aga tema tegi sulle enne 1932 ühe löögiga. Nagu... No ongi, noh, ta on mingi ulme vend. Nii, kus sa karu on? Ta läks. Sa kusil kaugele ei saanud ju minna ju. Jooksis minema, tal on ka apu eludega. No. Näed, ei ole. Tahad asa. Aga jah, kui tal äkki jah, liiga vähe elusid jäi, ta jookseb võibolla ära, vaata nagu teised loomad. Sest jah, karuga peab kuradi mingisuguse... See on ikka julm loom, raisk. No sa vaata sealt poolt, ma vaatan siit poolt. Aga mis saab, kui sa talle trappi paned, mis siis saab, teab kinni sinna või? No jah, siis ma saan teda rahulikult maha lasta. Aga ma tahtsin just nagu võitlust, nii nagu me praegu tegime, et aru saada, kas meil on üldse chance. Tänaseks me saime aru, et jah, vibuga on, kui keegi... Seal on mingi seal. Siga, jah. Et kui keegi, oletame, et kui Mihkel saab kolm lööki nagu enda peale võetud kilbiga, siis ma saaks talle pooled elud vibuga maha küll. Võibolla. Vibust läbi või sellest kilbist läbi vist või? Ma ei tea, kuidas oli Mihkel. Täiesti pointless. Ma ei saanud midagi aru, sellest ei olnud nagu üldse mingit kasusest kilbist. Keegi jookseb seal, kes see seal jookseb. Mina olen mäe otsas. Ei, see on... Vaata mu striimi, siis näed, kas see on unt või ei olnud. Undid ei ole. See on unt, jah. Notsu on siin tee peal. Karu sai surma, näed vä? Kus ta on? Lebab siin mäe peal, näe. Ongi. Äge. Ongi, jah. Kes ta? Karu nöölgida natuke. Aga kes ta ära tappis siis? Siga. Ma arvan, et siga on tappinud. Mina näen, et karu on selle koha peal, sina näed, et karu on selle koha peal seal. Päris huvitav. Ta on mitu karu siis või? Kõik. Nägid? Ma arvan, et sead tapsid ära selle karu.
Hurraa. Jälle kogu auk teistele. No, üks paljas tainas jookseb siin. Oota, ma vaatan nii, kas mul sain kätte kõik need asjad. Sain vist kätte, jah. Palju mulle teistest asjadest küll elu järgi ei, aga no hea küll. Jah, ühesõnaga, me saime teada, et karul on võimalik teha 7-800 hitte kui pähe lasta. See on hea teadmine tegelikult, see on väga hea teadmine, see on kõva laks. Aga palju parem on ikka, kui mingid räpi paned ja siis tulistad teda nooltega. Ei no jaa, jaa. See nool, mis selle sisse lasid, see tappis ta lõpuks ikka ära, et ta oli bleeding oli peal. See võis olla jaa, küll, jah. See võib ka olla, jah. Sest ma viimasele... Aga juures, need sead võisid ka teda vabalt. Jaa, jaa. Aga ma lähen... Lähme tagasi, et paneme oma mehed kohe ellu äratamas, muidu, noh... Ma arvan, mu selle mehega on vossem nüüd. On, jah. Ma pean kasutama selle potion vist ära, jah. Life force potionit, jah. Meil oli 10 life force ja ta oli järgi ainult. Jaa, jaa. See karu tappis ta kahe löögiga või ühe löögiga ära nagu täitsa pahe. Ka siin tappis ka kahe löögiga ära. Jaa. Ma ei saanud aru, kas nad üldse said talle pihta või ei saanud talle pihta. Ma pärast peab videost vaatama, jaa. Jaa, et me salvestasime. Ja panen praegu video kinni, siis tuleb hea lühike video. Aitäh vaatamast!